Kallid õed vennad, alles mõned päevad tagasi olid ju need pühad, kui kogu kristlaskond mäletas lunastusloo kõige tähtsamat sündmust. Ja sellepärast natukene on ka minu tänased mõtted natukene sellest johtuvad. Ma loen siis juhatuseks Johannese evangeeliumi 13. peatükist. Siit nii 30. salmist edasi. Kui tema tähendab Juudas nüüd palukes oli võtnud, läks ta seda maid välja, aga oli öö. Kui ta nüüd oli väljunud, ütles Jeesus, nüüd on inimese poeg austatud ja Jumal on austatud temas. Ons Jumal temas austatud, siis austab teda ka Jumal eneses ja austab teda varsti. Lapsukesed, ma olen veel üürikese aja teie juures. Te hakkate mind otsima ja nagu ma juutidele ütlesin, kuhu mina lähen, sinna teie ei või tulla. Nõnda ma ütlen nüüd ka teile. Uue käsu sõna ma annan teile, et te üksteist peate armastama, nõnda nagu mina teid olen armastanud, et teiegi üksteist armastaksite. Sellest tunnevad kõik, et teie olete minu jüngrid, kui teil on armastus ise keskis. Nagu lugesin selle esimese teksti, öö oli algamas. See suur reede ju tegelikult kalendri järgi hakkab Jumala ajaarvestus õhtust järgmise õhtuni. Ja tegelikult siit sellest, nendest loetud salmidest, see aeg, järgnevad tunnid, ma ei tea, kui mitu tundi, neid ei olnud palju. Need olid väga sisutihedad tunnid. Siit 13. peatükki teisest poolest kuni 17. peatükki lõpuni Johannese evangeeliumis on kirjas need teemad. Jeesuse viimased õpetused ja sõnad oma jüngritele, ka hoiatused, kõige tähtsam püha vaimu tõotus, kes hakkab teda asendama nüüd, jätkama seda missiooni. Viimased sõnumid ja siis see ülempreesterlik tõsine palve, mis hõlmab ka meid. Aga teate, mis on selle nende tekstide või selle viimase jüngritega veedetud aja põhisõnum? Ütleks, et ühes sõnas kokku võetud armastus. Ja võiks lisada ka veel ühtsus või üks meel. Ma lugesin neid tekste siin ja lugesin, et rohkem kui 30 korda on kasutatud siin seda sõna armastus. See on tõepoolest põhisõnum. Ja sellest johtuvalt on ka järgmine see ühtsus. Nagu lugesin, sellest tuntakse, et te olete minu jüngrid, kui teil on armastus ise keskis. Ja see mõte kordub, tame siin 15 ja 12. See on nõnda nagu mina olen teid, see on nõnda nagu mina teid olen armastanud. Ja 17, 20 ja 21 nii ta ka selle palve lõpuosas ütleb. Aga ma ei palu mitte üksnes nende eest, vaid ka nende eest, kes nende sõna kaudu usuvad minusse, et nemad kõik oleksid üks nõnda nagu sina isa minus ja mina sinus, et nemadki meis oleksid ja maailm usuks, et sa mind oled läkitanud. Nii et siin on selles palves palvetatud ka meie pärast, kes usume jüngrite kuulutuse kaudu. Ja ikka see sama soov, et me oleksime üks temas. Inimene on loodud tegelikult ju Jumala näoliseks, sotsiaalseks olendiks. Ja selliste olendite õnn seisneb armastavates suhetes. See on palju olulisem
kui rahulduda ainult füüsiliste vajaduste rahuldamisest. Isegi maailmas on palju piirkondi, kus inimesed on väga vaesed. Aga isegi nad on paljus õnnelikumad, sest need segavad väärtused või faktorid on sageli isegi puudu, mis materiaalse heaoluga kaasnevad. Vaistlikult aduvad seda nagu kõik. Et pigem inimesed vahest oleks nõus neid materiaalse heaolu aspekte nagu loovutama või ohverdama, et oleks see kõige olulisem, armastavad suhted. Aga nii kummaline kui ka see ei ole, Jumal ongi ju selline, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on annud, et ükski, kes temasse usub, ei saaks hukka, vaid et temal oleks igavene elu. Jeesus jättis taeva au, kõik selle positsiooni, mis tal oli, võttis inimolemuse, patust rikutud inimolemuse ja kannatas meiega, meie pärast kõige rohkem, kes üldse kannatanud on. Mis pärast? Et taastada armastavaid suhteid. Me võime ju nii mõelda, et ta oleks võinud ju need maha kanda ja uued luua. Jumala käes oli see ju kõik võimalik. Aga ta ei teinud seda. Tema armastav süda ei võimaldanud nii. Ja me teame jah, et mis ongi patt. Patt on teisiti väljendades rikutud suhted. Piibli definitsioon ütleb küll patu kohta nõndaviisi üks selgemalt välja öeldult. 1. Johannese 3. peatükk 4. salm. Iga üks, kes pattu teeb, teeb ka seda, mis on käsu vastu. Ja patt on see, mis on käsu vastu. Jah. Aga mida need 10 käsku siis käsitlevad? Suhteid ju tegelikult. Selles ongi ikkagi point. Loomisel inimene ei vajanud seda dekaloogi, 10 käsku. Sellepärast, et suhted olid ju kõik normis. Nii olid loodud, aga siis, kui tekkis kriis, siis oli vaja ka need sõnastada. 10 käsku on tegelikult suures osas sisaldavad neid mõtteid, et need näitavad seda piiri, millest üleastumine rikub suhted ära. Ja sellepärast ongi, sest ta pöeldud, ära tee, ei tohi. Ja, aga seal on 2 erandit. 4. ja 5. käsk ei ole mitte keelevas sõnastuses, vaid seal on teistmoodi. 4. käsk, hingamispäev, et oleks osadus taeva isaga, see oli algusest kohe loomisest seatud, isegi enne kui patt oli ilmunud. Aga kuidas nüüd see patus tekkinud barjäär ületatakse, seda käsitleb ka Jeesus siin just nendes peatükkides. Ma olen ikka mõelnud, et kuidas Johannes nii täpselt on suutnud selle kõik kirja panna. Aastaid hiljem. Aga siin on ka üks tekst, 14.26. Aga Trösti ja püha vaim, kelle minu isa läkitab minu nimel, see õpetab teile kõik ja tuletab teile meelde kõik, mis mina teile olen öelnud. Et tänu sellele, et püha vaim uuesti tuletas tale meelde ja ta nii elavalt võib edasi anda kõik need Jeesuse sõnad, mis ta seekord ütles. Ja ma loengi, kuidas ta õpetab seda barjääri, suhetes tekkinud barjääri ületama. 14 peatükk, 15-17 salmid. Kui te mind armastate, siis pidage minu käsu sõnu. Ja mina palun isa ja tema annab teile teise trööstija, et see teie juurde jääks igavesti. Tõe vaimu, keda maailm ei või vastu võtta, sellepärast, et ta teda ei näe ega tunne. Aga teie tunnete teda,
sest tema jääb teie juurde ja tahab olla teie sees. Püha vaim. See jumalik vägi, mis rakendub kõikide Jeesusesse uskuvate inimeste sees ja nende kaudu. Jumal on selle variandi välja käinud, see on ainus. Tegelikult leiame nendes tekstides siin kaheosalise testi, et mis näitavad, et suhted on korras. Üks asi on nimetatud kuulekus. Ma siin juba kahes tekstis lugesin seda. Kuulekus Jumala käskudele. Aga teine ja tegelikult see, mis sellele kuulekusele aluse paneb nende tekstides öeldud mõtete järgegi, see on armastus. Armastus ja kuulekus. Kui siin oli öeldud, et püha vaim, et tema tuleb, jääb teie juurde ja tahab olla teie sees. Kui püha vaim on inimese sees, siis ilmnevad nõnda nimetatud vaimu viljad. Sageli natukene aetaksegi segi, et inimesed kiitlevad, et kui nendes ilmneb mingisugune teatud vaimu and, mida nad peavad vaimu anniks, vahest võib see olla, vahest ka isegi mitte, ma olen kogenud mõndagi. Aga see ei ole tegelikult näitaja. Vili näitab kõige rohkem. Annid on antud töö jaoks, tööriistadena. Aga Paulus kirjutab Galaatia 5. peatükis on meile väga tuntud teksti, et vaimu vili on armastus, jälle millest peal hakkab. Armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, hea tahtlikkus, ustavus, tasadus, kasinus. Vili on see, mis näitab püha vaimu elamist inimese sees. Ja teate, armastus on otse kui liim, mis liidab inimesed. Kui me loeme näiteks Apostlite tegude raamatust allkristi koguduse esimesi aegu ja kogemusi, kui nad olid püha vaimu osaliseks saanud, siis on nii kena lugeda, aga nemad jäid alati apostlite õpetusse ja osadusse ja leivamurdmisse ja palvetesse. Ma loen siin apostlite tegude teisest peatükist. Aga igale hingele tuli kartus ja palju imesid ja tunnustähti sündis apostlite läbi. Aga kõik need, kes uskusid, olid ühes koos ja kõik, mis neil oli, oli neil ühine. Ja siin 47. salm ütleb, et kiites Jumalat ja leides armastust kõige rahva juures, aga issand lisas iga päev nende ühendusele juurde neid, kes päästet. Et tõesti see toimis nagu liim. Ja 4. peatükk 32 loen salm. Ja ustlike hulk oli üks süda ja üks hing. Nii kaunis on lugeda neid sõnu. See on see, mida püha vaim teeb tegelikult inimeste südames. Taastab armastavad suhted. Inimestel Jumalaga ja inimestel oma vahel. Aga sestab, kallid õed vennad, saatana põhieesmärk ongi suhteid ära rikkuda. Ta pingutab selle nimel pidevalt ja kõigest jõust. Ja kahjuks on tal ikka edu siin maailmas. Ja valdavalt ta oskab alustada pisiasjadest. Näiteks kas või abieluski. Inimesed võivad tuuliselt armunud olla ja armastada, aga siis hakkavad argielus niisugused pisiasjad, mõningad hoiakud, intonatsioonid, ütlemised. Ja läheb ja läheb ja läheb. Ei pruugigi alati truuduse murdmist olla nii selle kõige jämedamas mõttes. Ja inimesed lähevad laiali. Aga paraku kipuvad need nähtused olema ka koguduses. Igasugustes
teise ja kolmanda järgulistes küsimustes tekib inimestel eri arvamusi ja siis tõmmatakse distantsi, killustatakse, tekivad grupeeringud, need vahel hiljem lähevad siis oma vahel laiali. Ja sellepärast, kallid õed vennad, on väga tugevasti vaja valvsust ja pingutada, et ei laseks saatanal seda teha, armastavaid suhteid rikkuda, vaid omalt poolt teha kõik, et lasta pühal vaimul neid suhteid parandada, kujundada, õnnistada. Ja adventistide kogudus on pannud algusest peale rõhu, et sellel, et Jumala 10 käsku on kehtivad, tõepoolest nad on kehtivad. Ja see üks test või tunnus, et kõik Jumala 10 käsku peab saama järgitud, see on tähelepanu all, see on kuulekus. Aga kuidas on selle olulisega, mis seda kuulekust aitab tegelikult tekitada ja rakendada? Ilma selleta, ilma armastuseta ja sellest johtuva ühtsuseta jääb tegelikult ainult religioon. Religioosne vorm. Kui ma mõtlen aastaid tagasi, mäletan, meie Tallinna koguduses oli üks väga aktiivne vend, minu meelest elas ta tegelikult Raplas, ta oli ühe käega, sõitis ka mootorrattaga ja kui ma õigesti mäletan, ta toimetas seal majapidajana seal Tallinna kiriku hoone juures ja toimetas hiljem, kui saime juba seal selle väikese rotaatoriga õppetükke trükkida, siis ta oli see trükimeister seal ja kõik, aga ma mäletan temaga seos ühte sellist natukene omamoodi jutuajamist. Ta ütles, et kui ma oleks teadnud, millised inimesi siin koguduses on, ma oleks siit kosmilise kiirusega mööda pannud. Aga nüüd ma tean, et minu issanda Jeesuse Kristuse jalad puutuvad siin vastu maad ja ma ei lähe mitte kuskile. Ja ta oli kogenud seal mõndagi. Ja kui me kutsume inimesi meie koguduse juurde ja kogudusega ühinema, siis ma olen ka pidanud natukene niivisi hoiatama inimesi, et kuulge kallid, aga arvestage siiski sellega, et ka kogudus on Jumala poolt rajatud, aga ta siin maailmas on patuste polikliinik, mitte pühakute klubi. Et ei peaks komistama kaas inimeste ka kaas kristlaste nõrkuste ja omapära peale. Ja see on väga oluline, et kogudusel oleks seda omadust, mis võimaldaks liimida koguduse külge uusi ja uusi liikmeid. Armastus on see liim, seda on vaja. Mul on ka ikka südamel, et mitmeid aastat tagasi ma külastasin ühte linna ja külastasin oma armast adventkogudust, aga külastasin järgmisel päeval ka ühte teist kogudust, kus mind oli kutsutud. Ja nii tore oli olla seal omade juures nüüdelda, aga ma adusin, et seal atmosfääris on midagi natukene segavat. Ei sellest ei räägitud, aga see oli tajutav. Ja ma ju ka kuulsin, et tegelikult, mis probleem oli, mis seal oli olnud ja mis ei lubanud nendel inimestel olla sellises tõelises osaduses, armastavas osaduses kõikidel. Ja samas külastan seda naaberkogudust ja seal oli palju soojam atmosfäär, peab tunnistama. Kui on tekkinud asjad, siis mis seda armastavad suhet häirivad, siis tuleb need lahendada. Tuleb omalt poolt pingutada, mitte hoida distantsi, sest kellega me siis taevariigis tahame koos olla. Või kellega ei taha koos olla. Või mõtleme, et seal on nii palju ruumi, et ega me ei pea kõikidega seal koos olema. Ei kullakesed.
Kõikidel, kellel on osadus taeva isaga tõeline pühavaimuga, nendel on osadus ka ise keskis. Seda ütles ju Jeesus selles viimases kõneluses korduvalt ja korduvalt. Teate, mul on oma noorest põlvest üks omapärane mälestus, mida tahan jagada. Ma olen seda küll korduvalt ka teinud siin ja seal. Olin juba natuke aega töötanud jutlustajana ja kui ma teenisin Saaremaal seda kogudust, kus ma olin usklikuks saanud, siis oli meil seal koguduse vanem, kes oli minust peaaegu pool sajandit vanem. Ja no nii, aegajalt, kui me seal koguduse elus mõningaid asju seal planeerisime ja tegime ja no see on aru saadav, et meil oli nagu nii suur vanuse vahe ja me nägime asju natuke eri nurga alt ja no ei olnud kõige kaunim klapp, aga midagi hullu ka ei olnud. Aga ükskord tekkis üks probleem, mille tõttu me läksime tõesti kohe nii ütelda tülli. Ja see oli nii paha. Ja siis see vanavend läks ja kaebas nii ütelda liidu juhtkonda minu peale. Juhtkonnas olid selle ajal ainult vanema generatsiooni jutlustajad ja siis varsti kutsuti mind nii ütelda vaibale. Sõitsin ma siis Tallinnasse ja me olime mõlemad seal selle koguduse vanemaga ja lasti temal siis minu kuuldes ära rääkida, millised tema pretensioonid minu suhtes on. Ja ma kuulan teda ja ta ju valetab, need asjad ei ole ju nii. Mõtlesin, kui nad nüüd mulle sõna annab, ma teen pihuks ja põrmuks kõik selle jutu, mida ta räägib. Aga huvitav, siis kui tema oli ära rääkinud, mulle ei antudki sõna. Vanad vennad tegid mulle kerge noomituse ja saatsid koju minema. Teate, kui nördinud ma olin? Ma olin lausa vihane tegelikult. Siin Tallinnast Saaremaale bussiga sõitmine võttis mitu tundi aega. Ma olin nii sügavas probleemis, ma palvetasin, aga kui ma palvetasin, siis ma ju mõtlesin sellele olukorrale, mida rohkem ma olukorrale mõtlesin, seda rohkem ma närvi läksin. Aga siis nagu mingi sisemine hääl ütles, aga palveta tema pärast. Ja siis ma hakkasin hambad ristis nii ütelda, tema pärast palvetama. Ja huvitav, ma püüdsin seda teha. Ja kui buss hakkas virtsu jõudma, siis ma tundsin, et kuule, ma täitsa ikkagi salin seda vend, et asi pole nii hull, et tegelikult ega ta ju lausa ei valetanud teadlikult midagi. Ta lihtsalt nägi neid asju ja tema nägi neid oma vaate nurga alt ja esitas neid vastavalt sellel, et ka mina siiski oma käitumisega olen järelikult pälvinud seda, et ta ei ole mind õigesti mõistnud kõiges asjas. Ja siis ma palvetasin edasi. See bussi sõit ju kestis ikka mitu tundi ju. Praami sõit ka seal vahel. Ja teate, kui see buss jõudis Kuressaarde või tolle aluida Kingissepa, siis üllatus. Ma tundsin, et ma armastan seda venda. No see oli minu jaoks täiesti võimatu. Seda oli teinud Jumal. Nende sõidutundide jooksul oli ta muutnud nii täielikult minu sisemist hoiakut. Ja siis ma tundsin ühte asja, et ma pean selle asjaga lahendama. Omalt poolt initsiatiivi näitama. Et ma kuigi kogudus ei teadnud, koguduse nõukogu teadis, aga et seda juhtumit, aga tegelikult ma mõistsin, et kogudus on ikkagi selline koht, et see atmosfäär annab ju tunda kuidagi. Ja ma
tundsin, et ma pean seda omalt poolt tegema avalikult koguduse ees. Huvitav, tema vist kord oli üks kord kuus jutlust pidada ja järgmisel hingamispäeval oli just tema jutluse kord. Ja tema rääkis jutluse ära ja mina tundsin, et ma teadsin, ma olin otsustanud Jumala ees, et ma nüüd teen seda. Et mina tunnistan oma viga ja palun vennaga andestust ja lepitust. Aga teate, nii raske oli pingist üles tõusta, nagu ma ikka ütlen, et nagu oleks küüned pingis kinni olnud. Et no kuidas ikka, aga no Jumala vaimust oli see sisendatud ja mõjutatud ja ma siiski tegin seda, siis tõusin ja sain need sõnad omal suust välja öeldud. Ja teate mis, see vana vend hakkas nutma ja tegi seda sama. Ja kuigi ma nagu hoomasin, et meie Eesti meie kirikute juhtkonnal oli ilmselt juba mõttes, et äkki peab mind sealt välja vahetama, aga ma ju tee peal mõtlesin, et ma pean hoopis selle ameti maha panema, kui ma ei suuda koguduse vanemat armastama, mis mõtet on mul siis minna sinna kõnepulti ja rääkida Jumala armastusest ja kõigest sellest. Aga nüüd sai see asi lahendatud ja ma teenisin seal edasi ja meil polnud pärast mingit probleemi. Meie omavaheline suhtlemine oli palju parem kui enne seda. Tänu Jumalale selle kogemuse eest. Ja kallid õed vennad, Jumal on pannud ju meie adventkogudusse ka mitte meile, vaid on piiblis annud selle korralduse eeskuju, et kui me tuleme leiva murdmisele, siis on enne see nõnda nimetud alanduse teenistus. Jeesus ütles, et kui mina issandi õpetaja olen teie jalad pesnud, siis peate teie ka seda tegema üksteisel. Milleks see on? See on just selleks, et me tuletaksime meelde, et me oleme üksteise teenrid. See on selleks, et kui mõnedel on tekkinudki mingisuguseid suhteprobleeme, siis mitte sõpradega, lähematega, vaid just selliste inimestega tuleb minna ja tema jalad pesta, et need asjad saaks lahendatud, et koguduses oleks see atmosfär, oleks see liim. Jumal, aidaku mid selles. Sellest tunnevad kõik, et te olete minu jüngrid, kui teil on armastus ise keskis. See oli Jeesuse sõnum tema viimasel aja hetkel oma jüngritega koos olles. Me palvetame. Kallis taevaisa, me täname sind, et sina oled meid nii võrratu armastusega armastanud, kuigi me oleme sinule nii palju pettumust valmistanud oma valikutega, oma tegudega, aga sina oled ise ennast ohvriks toonud. Sina, kes pole milleski süüdi, oled süükoorma enda peale võtnud, et meiega suhteid tagasi võita, meie põrmudega. Me täname Jumal selle imelise armastuse eest. Palun aitasid seda mõista meil. Aita meil sinu püha vaimu vastu võttama südamesse, kes tahab olla meie juures ja meie sees, et me võiksime peegeldada seda sama hoiakut, sinu silmadega näha oma ligimisi, alates oma kaaskoguduse liikmetest, et igaüks, kes meie koguduste ukses sisse astub, et ta tunneks selle liimi mõju, et ta ei tunneks mitte jahedat atmosfääri, vaid sooja ja kutsuvat, et temagi tahaks olla selles seltskonnas, nii nagu algristi koguduse päevil, kui inimesed nägid seda õhkkonda, nad tahtsid liituda selle inimrühmaga. Taevaisa, aita meil selle pärast südamest omalt poolt kõik teha, et oleks lahendatud kõik lahutavad probleemid. Ja et me ei laseks hingevaenlasel igasugustest asjadest neid lahutusi tekitada, väiksematest ja suurematest asjadest, sest ilma selle atmosfäärita me ei ole ju häälestatud eluks taevariigis.
ja sina oled Jeesus peagi tulemas. Valmista ja häälesta meid selle jaoks. Juba siin, õpetades meid omavahelises suhtlemises taevariigi atmosfääri kujundama. Seda teed sina meie sees. Õnnista palun isegi ka selles olukorras, kui see füüsiline suhtlemine on praegu suures osas katkestatud, aga me siiski osaliselt näeme üksteist ekraanil ja kuuleme ka üksteise häält ja tunneme sellest rõõmu. Jeesus, valmista meid eriliselt, et kui tuleb jälle peagi see aeg, kui uksed lähevad lahti ja me ka füüsiliselt koos oleme, et me tunneksime rõõmu tõepoolest üksteise naeratustest, käepigistustest, kallistustest, et ka maailm tunneks, et siin on need, kes sinu lapsed on. Isa, õnnista meid omast armust Jeesuse nimel. Aamen.